The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 tho ni 24 zanlei thawng chimnak kan thawk ṭhan cang lai. Marat Farm Bawl ka si. Chinram Matupi peng ah hrambunhmi CDF Matupi Brigade 1 le CDF Matupi Brigade 2 cu Daihnak Commission hruainak in tonbiaruahnak an ngei lai i kaphnih kar buainak kong i ceihmai in a phi chuak kawl an i timh kong kaphnih hruaitu nih an chim. Matupi peng biaknak lei hruaitu hna nih an dirhmi Daihnak Commission le CDF Matupi Brigade 1 hruaitu pawl cu a hlan ah tonbiaruahnak kan rak ngei cang ko nain biakhiahnak le hmailei rianṭuan ding kong ceihmainak taktak cu a um rih lo tiah CDF Matupi Brigade 1 chimnak nawlngei Salai Bawi Uk nih a chim. CDF Matupi Brigade 2 zong nih Brigade 1 he tonbiaruahnak kan ngei lai i umnak chuahtak in ral a zaammi kan mipi hna an umnak hmun i an kir cio khawhnak ding cu biapi bik ah chia in third party he kan i zuam lai i kan ṭuanṭi lai tiah October 21 ni ah an thanh ve. CDF Matupi Brigade 2 cu Chinland Council chungtel an si i mizapi ngandamnak, fimcawnnak, ukhruainak le a dang zatlang ṭhanchonak rian cu Chinland Council, Chinram cozah he hmunkhat ah kan ṭuanṭi lai tiah Brigade 2 nih an thanh. Kamkhat lei ah CDF Matupi Brigade 1 cu ramkhel he pehtlai in ICNCC ah an um i kahdohnak kong ah ULAAA rian a ṭuanmi Chin Brotherhood chungtel an si. CDF Matupi Brigade 1 tel in Chin Brotherhood ralkap le ULAAA nih Matupi khuapi cu a luancia June thla chungah khan a ningpi in an lak i CDF Matupi Brigade 1 nih ukhruainak an kalpi nain tualchung mi a thong leng cu anmah umnak khuapi le an khua cio ah kir ngam rih loin nihin tiang ralzaam dirhmun in hmun dang ah an um rih hna tiah theih a si. Chinram Tedim peng i bing an cinnak hmun acre 20 leng cu October 22 ni in 23 ni hnih chung People Police Force Zoland he i bawm in an hrawh dih kong PDF Zoland hruaitu pakhat nih The Chin Post ah a chim. Tedim peng ah bing a cingmi pawl cu ralrin peknak ca an pek ko hna nain nawlngai loin pehzulh in an tuah ṭhiamṭhiam caah PPF Zoland le PDF Zoland i bawm in an bing an cinmi an hrawhpiak dih hna tiah theih a si. Hi tluk i kan ram a buai lio ah a ṭha lomi chawlehnak caah bing an cinmi nih kan miphun a kan hrawh khawh. Fimthiamnak a ngeimi mino tampi a hrawh hna pinah caan a rauh ahcun kan miphun ningpi in a hrawk khomi thil ṭhalo a si caah dirhmun chia tuk i kan phanh hlan ah a caan um lio te i kan hrawhnak a si tiah PDF Zoland hruaitu pakhat nih a chim. Hmundang ah an cinmi bing pawl zong PPF Zoland nih hrawh dih an i tim i pehzulh in bom an timh hna kong PDF Zoland nih an chim. Chin National University CNU Pre-College Diploma Training cu a ra laimi thonghnih 25 January zarhhnihnak ah on an timh kong Chinram Cozah Education Ministry nih October 22 ni ah an thanh. A ra laimi thonghnih 25 January zarhhnihnak ah thawk an timhmi Pre-College Diploma Training caah English a thiammi, computer a thiammi an herh caah ri an khiahmi a tlinhmi nih sok khawh a si kong Chinram Cozah Education Ministry nih an langhter. SSC sianginn, university le college he pehtlaihnak a ngei bak lomi English subject in a graduate mi, university CDM siang cachim, computer subject in a graduate mi CDM siang cachim hna nih Hmaithla November ni 30 hlan ah sok khawh a si tiah an langhter. Chinram ah Federal Democracy Education System a tlamtlin khawhnak hnga NUG cozah, Education Ministry le Chinram cozah, Education Ministry cu hmunkhat ah rianṭuan an i tim i an i tim i October ni riat ni ah kaphnih in hnatlaknak an rak ngeih kong Chinram cozah Education Ministry nih an langhter. Chinram Palewa peng ah caan karlak fimcawnnak rian kalpi cuahmahmi ah ngeih lo awk a ṭha lomi zungkhan saknak caah bawmhnak pek an hauh kong Palewa peng Education Board nih an chim. Palewa peng Education Board zungkhan cu tangka a har tuk ko bu ah ngeih lo awk a ṭha lomi a si caah kan sak i zatceu deng cu aa lim cang nain tangka lei chambau ruangah a ningpi in kan lim kho rih lo. Pehzulh in kan sak khawh ṭhan nakhnga nan si khawhnak cio in nan kan bawmhnak lai kan in nawl ko hna tiah Palewa peng Education Board nih bawmh an hal. Palewa Peng Education Board cu Myanmar ram buai ruangah fimnak a cawng kho lomi siangngakchia nih fimnak an cawn khawh nakhnga NUG cozah Ministry of Education hruainak tangah rian a ṭuanmi an si i Palewa Council uk hruaimi hmunram chung um khuate le ralzam camp ah caan karlak fimcawnnak a kalpitu an si. Sagaing ramṭhen Tamu peng Namunta khua ah nizan October 23 zanlei suimilam 4 hrawng ah rallam sialmi sac ralkap le Tamu pengkomh battalion ṭangṭi phu karah kahdohnak a chuak i Meitei ralkap pathum an thi tiah theih a si. Tamu peng Namunta khua kahdohnak ah cun Meitei ralkap pathum an thi i minung pakhat an tlaih. Tualchung hriamtlai phu in TSG ralkap pathum nih ramca nunnak an pek ve tiah theih a si. India Manipur ramkulh in a kaimi Meitei hriamtlai phu pawl cu sac ralkap nih nawlngeihnak an lak hlan ah Myanmar ram chungah an i dor cang i nawlngeihnak lak a si hnuah sac ralkap he an ṭangṭi. Cu pinah India ram chung i hriamtlai phu a simi Tangku Naga hriamtlai phu zong atu lio cu sac he ṭangṭi in tualchung hriamtlai phu an kah hna tiah Zalen nih a ṭial. Ral ruang le tilian ruangah har a tongmi Ngiangle Pin pengkomh i khua 29 chungah a ummi tualchung mi cu Karen National Union KNU nih Chiat sing 7600 hrawng bawmhnak an pek hna kong Central KNU nih nizan October 23 ni ah an thanh. KNU i ngandamnak le miharsa bawmhnak zung Department of Health and Relief tang i a ummi Committee for Internally Displaced Karen People le Central KNU pengkomh chung i ṭuanvo ngeitu hna he i bawm in Ngyongle Pin pengkomh chung peng thum i a ummi tualchung mi 1612 cu tangka an bawmh hna tiah theih a si. KNU hmunram Ngyongle Pin pengkomh Ceuci, Suicin, Mung peng ah sac nih hriamngan le vanlawng in kahdohnak an tuah ruangah tualchung mi a sing in harnak an ton pinah July le September thla chungah tilian nih a chuahhnawh ṭhan hna ruangah voihnih tiang harnak tong in an cinthlakmi zong an rawk dih tiah theih a si. Ngiangle Pin pengkomh pengthum chungah a luancia September thla in nihin tiang sac ralkap nih pehzulh in hriamngan an kah i drone in bomb an thlak ruangah tualchung mi cu har an tong i zingzan eidin tirawl kongah lungrethei ngai in an um tiah Central KNU nih an thanh. Sagaing ramṭhen Wetlet peng ah hrambunhmi Jong Ni PDF nih siamman operation ah nunnak a pemi PDF ralkap cheukhat nih an liamtakmi hna an nu le pa cu upatnak an pek hna tiah theih a si. October ni 18 le October 22 ni ah Tijin cut philhlonak ah siamman operation ah nunnak liammi Jong Ni People's Defense Force GNPDF ralkap pakua i an nu le pa hna cu PDF nih tangka chiat sing tangka chiat sing khat cio an pek hna i upatnak an pek hna kong ṭuanvo ngeitu nih an chim. 1027 Siamman operation ah kan ralkap pakua nih nunnak an pek. Kum 16 in 31 kar an si. A nunnak liammi hna cu Deputy Commander pakhat, Company Commander pahnih, Lance Corporal pakhat le ralkap panga an si tiah ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Siamman operation ah cun PDF Man le Ceuhse pengkomh battalion, Minchian pengkomh battalion, Nyong U pengkomh battalion, Suibu pengkomh battalion, Watlet Jong ni PDF, Tamu NLA le SSTF hriamtlai phu hna an ṭangṭi tiah an ṭanṭi kong PDF Mandalay nih an thanh. Sagaing ramṭhen Myong peng Zayakung khua ah sac nih nizan October 23 zanlei ah vanlawng in bomb an thlak ruangah tualchung mi paruk an thi i minung pahra hliam an tuar kong tualchung mi nih an chim. Zayakung khua vanlawng bomb thlaknak ah cun Zayakung khuami Mah July cu kum 16 le hringtu a nu Jotam Mia kum 61 cu a hmun ah an thi colh. Mong Caw Chet Nawng kum 18, Do Chu kum 80, Ku Min Lun kum 51 le Mah Jim Phiu Wei kum 27 cu zan i an thlop cuahmah hna lioah an thi tiah tualchung mi hna nih an chim. Hliam a tuarmi chungah kum khat ngakchia pakhat aa tel. Nizan zanlei ah Zayakung khua le a pawngkam ah Kahdohnak um lo bakin ruahlopi in Zephyr pahnih in bom an thlak ruangah tualchung mi thi le hliamtuar an tamnak a si, tiah Zayakung khua tualchung mi pakhat nih a chim. Sac vanlawng kahdohnak ruangah a luancia May in August thla tiang thlali chungah Myanmar ram hmunkip ah tualchung mi 455 nunnak a liam i minung 819 hliam an tuar tiah kherhhlainak a tuahtu phu Ngian Lin Tit nih October ni 9 ni ah an thanh. Sagaing ramṭhen Watlet peng Takudaw khua ah a nungak nu meithal in a kap i a thattu PDF pakhat cu NUG cozah biaceihzung nih rianhrang he thongkum thongtla dingin bia an khiahpiak kong NUG cozah Ministry of Defense nih an thanh. A luancia February ni 16 ah Sagaing ramṭhen Watlet peng Hanlin Circle Takutjo khua ah a ummi nungak tlangval a duhmi cu bia an i al i a tlangval pa Suibu pengkomh Battalion 2 Company 1 i Deputy Company Commander Pi Chun Naing nih meithal in a kah i hmunril ah a thi tiah theih a si. Lainawngtu Deputy Company Commander Pi Chun Naing cu NUG cozah biaceihzung nih rianhrang ṭuan in thong kum hra thlak dingin bia an khiahpiak i ralkap biaceihzung phung Section 81 ningin October ni 11 ah an fehter tiah theih a si. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai.